Siapa yang bisa buatku begini? Gila, ini bahagia apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel Wenwen. Kita kat mana ni? Kita kat mana ni? Kita dekat Cameron Highland lah. Pakai baju sejuk ke? Sejuk. Ya ke? Ya. Okey, so hari ni kita nak ke mana ni? Nak Ada pergi. idea tak nak ke mana? Saya tahu. Kita nak pergi makan nasi lemak strawberry. Sembilan nyawa mau samamu saja, semuanya ini datang. Isinya kamu semua. Alamak, inikah jatuh cinta? Apa kamu sayang? Apa hayalan cubit aku sekarang? Buat mabukkan payah seketika pingsan, mana nafas buat aja. Can I see you for a minute? Boleh aku visit? See you mom and dad, aku pamit kalau memang naga-naganya kau berkenan. Ku berangkat sekarang. Ya kamu tak beranjak mencium. Adik lagi mana? Adik lagi jalan mana? Alamak, loading pula. Adik lagi mana? Ladang teh strawberry. Summer days rushing by you and me makes it harder to see underneath. Did we ever know? Did we ever know? Did we ever know? Is it all inside of my head? Maybe you still think I don't care, but all I need is you. Yeah, you know it's true. Yeah, you know it's true. Forget about where we are and let go. We're so close. If you don't know where to start, just hold on and don't run. No, we're looking back. We messed around, but that was then, and this is now. All we need's enough love to hold on. Okey, dekat Cameron Highland nak beli apa ni Kak Ya? Kalau saya nak beli jagung. Jagung? Hadif? Hadif nak Hadif nak beli beli apa? Strawberry. Strawberry. Madia nak beli teh. Okey, dekat sini ada, kalau nak beli ikan ada tak? Tak tahu. Tak tahu. Tahulah. Okey lah, so apa tunggu lagi? Let's jom. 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 Nama saya Madiha. Cameron Highland sangat best. Malam-malam buka masa malam beli kitchen. Hai, saya Hadif. I love you, Cameron. Nama saya dia. Yang paling best lah kat sini. Hotel dia banyak. Lepas tu cuaca dia sangat sejuk. Tapi tengah-tengah hari tu panas sikit. Lepas tu malam-malam banyak lampu. Banyak lampu. Benda yang saya tak suka adalah jam dekat Kifam. Nak pergi tapi jam sangat. Patah balik. Lihatlah kecantikan Cameron Tanah Rata. Angels up in the clouds are jealous knowing we found